Help me call this boy. This double shift wey dey do wadu wadu. If una observe this double shift well well, this boy na tout. This boy na dirty boy. Na wetin pain me well well say this rat, this agbinwe, this rat. Na he slap Albert. Double shift. Ogun ohia gbera gbijue. Double shift, Ogun ohia gbera ogbijue. You get luck say I no dey UK. Me now, I dey tell you now, till infinity. Anywhere I catch you, me and you will die. No be say we go die. Make I muwe tikia tikia. Ina muwe guy, you go hey. No be say na joke I dey. But all those people wey send you say make you go slap am. Ha, gaba. Double shift, whether na useless double shift dem dey call you. You get luck say I no dey that hall. No be wetin we for dey talk small small. You see all those people wey talk say, ah, he try, he slap am, he try. If to say you kpai, dem no tell you say you try o. You don't know. If to say na somebody wey you go slap, say na Koframa, say e dey court. Fag never start since yesterday. Una wey dey clap and dey follow this idiot. Say go slap Albert. If na that person, na this boy go slap. War never start. War never start. Okay. Double shift. If I see you, I swear to God Almighty, my last blood. If you knew, you never know who dey cause my double say. Maybe now you go dey. Maybe now they go tell you. Ogo here gbera gbijue. Ogo here gbe family wa. Two wa here level doni. Double shift. Two wa here level doni. Ogo gbera gbijue. Double shift. Ogo here gbera gbijue. Ah, wa bera wa bijua. If I catch you, my brother, see, if I catch you, you get luck say na UK you dey. You get luck. Ah, God, I go for use your blood, your, see, I for remove your intestine. I swear. Nobody go cut popo. He worry you. I no go cut popo. I no go allow you make you cut popo. We will fight for there. People go dey look. Any senseless comment here, I will block you faster, straight. I'm not playing here. Na the same video wey the double shift dey do, na me dey do. Wetin make am e own quick because say im Albert dey UK. And number two, Albert call me city. Na wetin make am. No be say e go find Albert for Liso. No. Na because say Albert call me city. Na wetin make am. As I dey talk so, na so I go catch am one day. Ah, na this one, I will so do am rugged thing. You don't know. Na the same Facebook, na him for threaten Albert say, if I catch you, and Albert come me city, then they come stop Albert. Na the same Facebook, I still stay send a message. Be like go, 'cause I dey America. I dey America, he dey UK. Na the same Facebook, I will take also send a message. Say, me and you get issue o. The day when I go catch you, your own go worst. You dey feel me so? Any senseless comment here, you are blocked and you be out. I don't have time. I've already blocked like three people now. He said this one will shout for money tonight. Ne Ogun gbera gbijue. Vivian K dena. Ne Ogun gbera gbijue. Na wa bra wa bijua. The same video wey you do, wey dey brab, and the same video I go tell now I go do, people go send a message say, see what this man about talk. So make it for the ready. I no dey UK. I no fit boot can say how far I go UK, no. Na because say Albert go his city, na wetin make am. But no be say he no go find Albert for this one, no. He no go this. Na Manchester he dey stay. So Albert go Manchester. Na wetin make am, he come go there. Ah, wetin he do Albert be say, how far, carry camera follow me. If I just reach where Albert dey, I go just slap am video am. Na wetin he do Albert be that one. Na wetin do Abba, but Abba no know. Abba call the live video. He go say, "Alpha, carry camera, follow me." Once I just see Abba, I will just slap am. Then he go just dey like, na wetin he do Abba be that. Ah, na wetin he do be that. Na wetin he do. Somebody carry camera follow am. As you see Abba, Abba no go expect. He just talk small, go. Na wetin be that. Yes. Yes. Next time, my brother will fit still pick for them, say, if you and person get issue, not too dey very, very close to them. But you guys was very, very close. Next time, don't close to people. This time there, as they come, you go dey dress, they go back. They use heart, they look something where they near you for there. Share dey there now. All those share, you don't know what's class share. A share dey me. Ah, God, share dey there now. Share na tools. No, no, no. As you just say, wrap like this. Share na tools now. Ah, ah. He get us, I not the UK. I dey paro for this dirty idiot. This agbiwen. Somebody would go cash for one on one. I go drill and stupor. I go finish her. This one when I go cash, I go drill am. I go slap her bat. This rat, this idiot, no go na gbera gbisue. Na na wa bra wa bra. Now go keep back mama. You. Oh, I can wa bra wa. Where? Say your name they call double shift. Oh, go gbera gbisue. You get luck. The same message wey you say for Facebook. Now for this the same Facebook, I will see do video. Somebody go cut am. He go see give you say see wetin I talk. A girl say me and you meet. A girl say me and you meet anytime. No say we get issue. We fit meet for sharp light. Your black VDM. I have this thing. If I see for sharp light, now we go first start that fight. They will carry us come down. They will say, oh yeah, una two more come down. Period. Me and you will come down. They will start the fight again. Fly will come on, leave us. You go miss flight, I go miss flight. Now so now. Eh? Now so. Share no dey there. Now wetin pain me say all those men wey come say somebody want us support. All those people wey sit down. Tell somebody say make he stand up. Carry his chair. Use am take wipe his head. Ah ah. Who born pikin wey dey slow? Eh? My daughter, if you dey go the class now, I tell her say call. If anybody hit you, hit it back. God bless America. That is American orientation. That's self-defense. If somebody hit you, hit the person back. No offense. Camera go catch it and say, na if hit you. So no level. I have a jail. They will say it's a self-defense. Yes. Now he first slap you. Another day, now he call a bleed. Nobody go arrest you. Because he dey camera say na he first slap you. So you then you call hot time back. That be self-defense. Yes. This idiot, this rat, wey dey bra for Facebook. This idiot say I'll cash one on one. I go finish am. This idiot wey go see me, he go use this idiot wey go see me, he go gbada. This one wey go see me, he go gbada. Next time, my brother, how about you yourself? Still be careful. This is going to be a lesson. May I tell you something, okay? May I quick talk something. You see abroad where we dey. Na so police dey, na so security dey, na so police, na so abroad government dey work, na so abroad police, security dey. Nobody do am. Make I tell you something really quick. Many people dey abroad, they no get life. Na trouble they dey find. They no care whether they'll carry them go as they full abroad. People like that, whether they know say law dey, law no dey, they will come fight you. Always be careful. Whether police dey work for that country, you know they work. Secure yourself first. Crazy people full abroad. They no care say make dem carry dem go house, but they go do wetin they wan do. They full abroad well well, if you no know. Police go do their own, but make you secure yourself first. What about God forbid say it will say before police come, something come happen. If you no sune masunu ne. Abi hobi malagbene. Eh? Whether police dey work there o, police no work o, security tight o, whether camera dey o, camera no dey o, always secure yourself first. Because why? People junkie well well for abroad, we say they no care. Make they deport and go Naija, they will come fight you. They many well well. They know say this thing dey, but they no care. They will come fight. They many well well. No be everybody get sense for abroad. Na few people na get sense. Few. Those one wey no get sense, na jail dem dey already enter steady steady. In your phone with jail. 'Cause na there they belong. For even all those men wey even dey there, no, they even retaliate. Somebody wey una suppose corner. Somebody wey una say una for don use chair take wipe for back. Use am take wipe the head. Esa get gbekwa. 'Cause na that blood na me dey fight. Even say na small, but e drop, e drop. Dey ground. Now, I don't know wetin that thing mean. That's na sign of blessing at that moment. Even whether that small one or small, but your blood drop for ground. See wetin you dey talk. Idiots full abroad. They no care whether camera dey. Sometimes camera never baff. Junkie people, they will fit do something. They will fit carry this and they will gbay. They don't care. They full America for here. Only be careful whether security dey, security no dey, police dey. My brother, before police come, obi, but so obi balagbele. Abi am I? E be America, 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 America. Whether police dey America, police no dey o. Camera full everywhere o. E no dey o. But I go secure myself first. Junkies full, full here. They no care. They go gbegbe. They go give you. You don't know whether that person don first go jail reach like 1 million times. You don't know. You don't know whether na jail be food. You don't know. You don't know. Somebody boast for Manchester. Normally, he boast, he tell you. No, for inside for abroad, they dey get Aruba, they dey get squad. All those one. E get some kind friends wey I get for America for here. Those friends, may I tell you wetin be friends is this. Friends is not all about let's go and drink and drink beer or shake. Let them happy. No. This is friends. The kind friends wey I get for America for here. If somebody slap me, they dey there. They go slap that person. They no go ask me question first. That one go slap am. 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 Na that friends I get. Na those one be friends. No be friends when somebody go dey fight you, the rest go dey look. No, that one no be friend. If you get those kind of friend that bad, run from them. Friends wey I get, if somebody dey follow me fight, they go join me fight. And that friend I get. But friend wey you get, na friend wey something go happen to you, they go run leave you. Na that friend you get. But friend wey me get, if something happen to me, they go dey my back, they go fight for me. But friends wey you get, na friend wey go happy at the end of the day, they go run leave you. Na that friend you get. Friends wey go see say people go dey fight you, they go dey record, they go do like this, say e no concern them. Na that friend you get. You don't understand? Na those friends you, Albert, get. Friends wey go say, go do this one. They go send you voice record. They go send different thing. They go say, make go do one. But once e burst, they go run leave you. Na those friends you get. Friends wey I get, as I dey talk so, they go dey comment, they go dey like me. Friends wey me get, if I say this person fuck up, come go help me go fight am, they go follow me. They no go ask me question say why I wan go follow that guy fight. No, they go first follow me fight first before they ask. Na that friends I get. You no dey get am clear so. Na those friends I get. Somebody boast for matter say he wan come. Where all those your friends wey dey there? Normal level, if you my friend say somebody slap me, you suppose join me fight that person now. You dey feel me? Na that one I be friends. Stop calling me now. I will block you. Stop, stop, stop. Don't make me block you. Please stop calling my phone. Stop, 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 stop. I will block you now if you keep on calling. I'm on live. Please don't call. This dirty boy, this idiot, he go give himself one useless name. Say he na doctor, as in na chief, double chief for Manchester. This idiot, no go na gbera gbijue. Na na gbera kpai. Wey na he be double chief. Ogo kia gbera gbijue. Ogo kia gbera gbijue. You get lost another that UK. Na that one I pay me pass. That one pay me well well. Say the matter so, e no happen for my present. E no happen for my present. Friends wey I get, if I make call, all of them, they will pack come outside. Na that friends I get. Friend wey be say I will fit call your house now. They go pick my call. They go fight for me. Na that friends I get. That be a smoke Morocco or four. Everybody let move. Na that friends I get. I don't get friends wey dey betray. No, my friends no dey betray. If they betray, they go as if they go see am for body. No betrayer. If you betray, you collect. Mona send this video, Mona send am go give that idiot. Whenever I catch that boy, I will make sure say that boy, I will cut your intestine. I will cut your belle. Etuenya. Now, now me dey boast now dey give you now. Ogo here, ogo here gbera gbijue. Iya ma bio we say. Come, if you say you dey craze, say na you craze pass. Say na you stomach pass. Come slash mouth pass. If they no cut down your hand, oh, but where they say, tia tia gaga kwa. If you put one hand your hand there, in ya gaga kwa. Who can bell? You will be tout. Rat like you, idiot like you. You wey be say I go cash. You dey say, bros, no, bros, I beg go, bros, I beg go. I go finish you. You fit fight me. You? Say that guy dey UK, you fit go meet am. Why the boy no go meet Abbas for Leeds? Una wey dey talk anyhow for here. If you comment any senseless comment here, I will kick you out. Why the boy no go meet am for Leeds? No be party wey dey do for his city make am get that opportunity. E go be like say city now wey me dey now for America, you come do something for the city wey I dey. So why I no go? Eh? You dey my city for America. You dey do party. Na my city you come now, but you no go Aba city. You no go Leeds. But na Manchester wey you dey when I back na wetin make am. I say, bro, go UK now. You people should shut up your mouth there. What do you know? Many, many things wey dey play. You wetin una know? What do you know? I been make I dey put video online for different things wey dey happen. I cannot do that. This idiot, this dirty boy. Say he don do 20 years for UK. Who is this idiot? Come slap you. All those your friends wey dey pass follow you. No one retaliate. Somebody wey una suppose beat. Somebody wey una suppose lock for inside. Ah, God. Una go lock am for inside restroom. Somebody wey una suppose use rope take tie. Till that show close, una go tie crocodile tie. E go dey inside bathroom for there. Now when show go finish, una go go inside that bathroom, una go loose am make e dey go. E get the way they say they do am. That thing wey that guy do, na sign of murderer. Na sign of say they send am come, make you come do Abba something. But along the line, na only slap e come slap. E no fit come do wetin e really dey in mind. E no fit come do wetin really dey in mind. They send that boy come. If Abba don take this matter serious, for all those court matter, police matter, na you know. Na you know. 'Cause if to say na America scene, this boy now for don dey jail now. This early Monday now, this boy now go be go court because of wetin you do. For America, for here, they no born you well make you go anybody house, make you go slap am. Or make you slap anybody. They no born you well, you go jail. You don't know wetin dey that boy mind before. You don't know. Thank God say na only slap. What about you come outside like this? And na another thing, you can't come outside. Na so your friend, na so all the day, they all talk, talk, no level. Somebody wey una suppose round up. This idiot wey say una suppose even break a bone. Somebody wey say una suppose break a teeth, break a bone. Dislocate am. Disable am. You disable this man. You put am for wheelchair. Ah. Na cripple am badly. Na by do 20 years for abroad. Wetin don achieve? You get house? Where, what? Which car you dey drive for abroad? Double shift. No go gbera gbijue. Ogo here gbera. Ogo gbijue. Wetin you get for UK wey you dey for there after 20 years? Double shift. Ogo here gbera. Awa berawa. Ogo gbijue bedo. Ogo gbera bedo. Ukia salwa. Ogo here gbera. Where? Ah, if you are enemy. Anybody don't really know. Enemy of Smart Obaze is enemy for all. As I dey vibrate so, my friend wey dey look me, they dey paro for Facebook. 'Cause wetin concern me also concern them too. Wetin involve me involve them too. Even though say they no dey there, but e involve them. Injury to one is injury to all. This double shit, you go hear am for body. You go hear am for body. Idiot like you, fool like you, animal like you. Ogo here gbera, ogo ogbijue. Umelo kiwe, no be small, small person you jam. You will say, I will break your bone. Me? You want try me? Na sage we are more you wa, they party me. You carry blood go house. They go stitch your head for you. Wetin dey worry you? Na you stubborn pass. Say you can't go party, can't go dey slap person. You dey craze. Na you stubborn pass, or na you ying pass. Get mad, go dey slap person. Na be say na you first slap you. E dey live video. Una don already arrange am. Somebody carry camera follow you. As you just call, you just slap am. Abba friends wey hold am, wey follow Abba go there. None of una even die this guy. I no see video. This guy wey say una suppose break the bone. Say he na double shift, double shift my foot. No go na gbera gbijue. Ukia sungu. Ogoba kia gbera, ogoba gbijue. Ukia zaga wagbo. Now this nonsense wey una dey do for abroad, now una dey cause all this yamayama wey dey happen. It was say na another Chris person. Now he go slap. So you know say if friends, they don begin dey fight since morning. Now pok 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 pok, you come dey hear. You dey phone say na you rock get power, you can't go slap person. Now you stomp for pass, and nobody go fit talk to you. And now you be double shift, and nobody for UK, and now you be Manchester. Many people come your house, and you don't need to. Oh, go here, gbera gbijue. Double shift. Ukia sungu. Awa bera wa bijua. If we here wulo your wa oh. Double shift. If you were here wulo your wa oh, come bet me. Ogo gbera gbijue. Where? If ogo here gbera gbijue. If you were here wulo your wa oh. You, you, you. Ha. You go hear am for body. You go hear am for body. You go hear am for body. Ogo here gbera gbijue. Awa bera wa. Ogo ba here gbera. Ogo ba gbijue. Iwe here wu your wa oh. Where? The plan wey you be carry come outside, say me for go assassinate am. Now that plan una get for mind. Thank God say na only slap you slap. Thank God say na so you reach, because the plan wey una be get before for am. The plan wey una be get for am before no come work. But this one wey happen so, him sef go get lesson. Me no. If you no come get lesson, him sef go get lesson. Only friends wey good to get for life. Friends wey be say, if they dey fight you, they'll feel help you fight. Now that kind of friends that they get. Not be all those friends say, "How far, mo go popori, and mo go enjoy." If it happen, they'll run leave you. No, that kind of friends, I no dey get am. I don't like am. Friends wey you know say you fit fight for me, you fit dey with me. And that kind of friends I really like get. Not be all those friends una pack follow me. They go dey follow me when they fight. The rest of una, una go dey look. That one not be friend. No, we not be my, that kind of friends no good. Wetin dey worry you? Say na you dey call double shift. Go check my history. Since una take know me for Facebook, say I dey vibrate for Facebook. Una don ever hear one day say na so they slap Smart Obase? Where on dey? You don ever hear one day for this Facebook, say I dey vibrate, say somebody go your boss, say Smart Obase, if I catch you, Magbeda, that idiot wey they call Edogewi. Everybody know say that one na useless person. Everybody know say me and that one sometimes we dey get issue. After some time, we don't come stay talk to each other again. So that one is different. Everybody know Edogewi. So that one wey dey very, very different. Now so that one talk, talk, talk one day. Ah! I come paro, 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 paro. Ah! For that video. Now carry tools come out. Hey! This man. Ah! If I start that take cold. And if I come dey shout, I say, Smart Obase, oh, Messi na Facebook, oh, Messi na there, oh, Messi na there, oh. Iya we are begging, iya we are weary, no. He not get, he not want to turn us. We are go. We are go. If he come when I went to America with J, the America J. Oh, I go with Baba to be because why? Uma, I was suffering money. Uma mi no re ekpima. You no fit. Me go dey that hole. You no fit. You no fit. If you say even no man wey go dey with that bad back, you no go even come there. Ah, you no see man wey dey with am. No go there. They go beat you. They'll come your teeth. Abba level now for government to say Obaseki give am level well well. Abba level, Abba suppose dey office. Suppose dey office. People go dey guide down. You go get those egbeweja. Na that level e suppose dey now. But Obaseki sef no give am level. Obaseki sef no still give am level. Eh? Now people say the man na dey show love. But before, wetin happen to 8 years? Anyhow, guys, I just dey come back from work, so I no wan make this video too long because today na very, very rugged day for me. I wan go take shower, make I bath small, make I fresh, make I fresh small. Make I go sit down for inside AC, make I eat my food. So I no sure whether I'll come live today. So I just take shower, finish, eat food. I just go sleep straight till tomorrow. See, I dey sweat. So now you dey call double shift. As Anini do reach, Anini, as Anini do reach, they still bring her down. See, you dey craze. Eh, David, you Goliath. Who has swore? They no dey see who stubborn pass. Stubbornness dey pass stubbornness. You yourself even try. Come dey even dey ask Abba question sef. You yourself no even get mind. As me dey boast say if I catch you say me go fuck you up. As I catch you, I no go ask you question. Ah, na the oh, we gonna try, man. Babe. I no go, you yourself, you even, I mean, you wait. If me catch you, I don already know your face. I no go talk say, eh, now you know, I just rush meet you. I no go wait, me for come hit you. No, me go rush meet you. Na me go first hit you first. Me no go want make you first hit me first. No, na me, double shift. Na me go first hit you first before you. I no go wait make you come hit you. No, na that one I know. I go hit you first. I go first start am. Na me go first start am. I go first start the fight. We come dey dig am. They will leave us. We dey throw blow. E just be like as the VDM today and Jollof. They will just leave us. Then we go dey throw blow. They go dey record us. They will put up for Facebook. Anyhow, guys, God bless you all. I want to go and relax. Some people don't know say me myself, I dey block for this my Facebook in our zoo. Might go relax.